Belai hambai sini kai chana majar kaham bagai ang Pastor Molendra Debruma o Jamilin Baptist Pastor Circle ni koroksa worker ang Singlen Baptist Sotongo. Tulai sung norokno ringman ingke sini beskango 14 and 15 December o bisini sini Christmas banik te sabrok te panda khlaijaknai abo sini thai hingkaro gamsa kopra bazar hatio जों abo sini circle tongo जों circle bai ke salai te sini committee bete जों sini baningno sariti sarano bagai जों ajago tamnai जों motha thogoi जों ajago bania thungmung motongnai aro halainai pailainai te aba ke जों aro ni hampano 30 30 ta stall जों aba ke sanamani thangoi tongo aba ke aro motha borok asugoi manai tei sak je musungoi tongnai halani musungoi tongnai borok bo ajaga thangoi asep nahari mano motani je kono borok musungoi tongkha hingke जों borokgo asep kaham rwjaknai ke abo ayubo जों khlai phaiba taklai mo bai ke जों field ba 5 times जों khlainani thangoi tongo ajago chini rwchapmung mosamung rok tongnai tei abo haike जों motha borok bo asep kahamna hanai tei abo haike जों chini program no जों swnamoi जों je mansak naithok rinani bagui जों chaitonglai tongo Christmas boniko kebo chief guest ngma fan kibo tong जों wansolaika chini Southern North Baptist Association ni executive secretary chini Sir Reverend Barendra Debruma bo chief guest wngoi bo kok klam narak phainai